Halo sahabat sak, kali ini kita akan membuat video tutorial perakitan mesin sack paper. Komponen yang akan kita pasang di sini ada grinder, bell cover, dan pan bell. Perlu sahabat saya ketahui, untuk memasang grinder kita sudah disiapkan kunci Y yang udah ada bawaannya dari mesin sack paper, juga ada kunci untuk squeezer. Langkah pertama kita akan coba memasang grinder. Lubang baut pas. Untuk pemasangan baut pada grinder ini ada 4, 2 di sebelah kiri dan 2 di sebelah kanan. Kita kancing ke 4 baut. Ini baut yang untuk yang bagian sebelah kanan ada 2. Setelah grinder dipasang, berikutnya kita akan memasang pan bell. Pan bell yang kita gunakan ini tipe A36. Oke, setelah pan bellnya dipasang, berikutnya kita akan memasang bell cover. Oke, sekarang kita pasang bell cover penutup pan bell pada gearbox. Kita kancing dulu, ada 3 baut, kiri, kanan, dan atas. Oke, baru kita kencangkan. Baik, sahabat sak, demikian video tutorial pemasangan mesin sack paper dan persiapan untuk pengoperasian. Untuk pengoperasian sack paper, saksikan di video berikutnya. Terima kasih.